zan ciangin ah i taw thak in ah zan ciangin hoih tak i mu thei lo, ahih kei leh zong zan ciangin ah zunteh nuam phadeuh ci maw, tua dan in ah amah le khanate kithei thei hi. Hello Facebook lawmte, damtek maw? Sas Vlog pan khat vei maw kik ing. Tuni note tawh bang hawmsawn nuam ka hiam cih leh khut tawh kisai in gen nuam hing. Khut pen koi bang a kingah thei hiam cih leh ama i a lungtui i nekkhakna hangin ah tua khit ciangin ah i eklak panin ah kingah thei a, bek tham lo in ah lungtui pen khut a nu ci ni maw, tua in ah lungtuite pen zan ciangin ah i kal lamah, i taw lamah na pai in ah aman pen a tuite pen na suakkhia hi. Tua a suakkhiakna panin ah zan ciangin ah pen i taw, ahih kei leh i kal lam pen thak thei phadeuh a, tua khit tak ciangin ah en i khuat kha dingin ah mite i khutcin kawm khawng tawh bang kha leh zong i lawm i gualte ahi zong i inn kim inn pam i van hoih khempeuh le i lupna sung nangawn ah zong pen tua lungtuite om kawikawi in ah tua pan ah innkuan kim ah zong kingah kha thei hi ci. Ama i le khana bulpi pen zan ciangin ah i taw thak in ah zan ciangin hoih tak i mu thei lo, ahih kei leh zong zan ciangin ah zunteh nuam phadeuh ci maw, tua dan in ah amah le khanate kithei thei hi. I khut pen kuate in ngah thei phadeuh hiam cih leh a diakdiak in ah naupangte maw, bang cih leh naupangte pen amau siangtho khol lo maw, a khut uh zong a nek ma sawp ding cih khong zong i gen gen kei leh pen thei khol lo zong awlmawh khol lo, tua hi ciangin naupangte in ah ngah zaw phadeuh maw. Tua khit tak ciangin ah hih mi tampi tawh omkhawmte mite, innkuan tampi tawh omkhawmte, tuate in ah zong ngah thei phadeuh hi. Khut i a tuite pen hih a pualam ah pen ci kal nih pan kal thum sung bang nungta zaw uh hi ci mawk hi. Tua hi ciangin pen i kim i vam pen siangtho ding kisam mahmah hi. Tua khit ciangin ah i khutcinte, a diakdiak in ah naupangte bang pen khutcin tansak hamtang ding, khutte siangthosak den ding, satpiang tawh tui tawh hoih tak sawp den ding, tua khit ciang ei mahmah zong a tuku i tansi ei mahmah zong awlmawh ding maw. Tua khit tak ciangin ah i sungtente pen ni khat khat vei ta laih ding. I puante le i puanzate le i sungtente pen ahi thei le tuisa ngiat tawh sawp dingin ah huih a sa ngiat tawh keusak ding maw. Tua hi leh zatui bang ne leng hoih thei ding hiam cih leh hih over the counter ci-in ah pharmacy ah mite siavuante piak kul lo a i lei kilei thei zatui pawlkhat om hi. Tuate lakah a hoih penpen pen bang hiam cih leh hih tengah pyrantel pamoate a cih pen hi in ah hih a man ah hong lak ning in, tua pen zatui saite kilei thei in ah nang i kum tawh kituak a a bung tungah nang bang ni khat ah bangzah vei ne ding cih hong gen ding uh hi. Zatui a lei pak thei lote dingin ah inn panin ah bang kine thei hiam cih leh lengthei tui kidawn thei, mongla uh ni pen sawp sian siset ding a hawng kheh dingin ah mongla uh ni ngiat ni nih ni thum pet ngiat a ne ding. Tua khit ciangin ah pumpkin seeds ahih kei leh maitangte tuate pen ni nih ni thum sung bang maitang ngiat pen zong i nisim a ne ding maw. Tua ciangin ah papaya seeds nunnuntang zong pen ne thei hi, tua pen pet lo dingin ah nunnuntang pen nawm valh ding maw. Hih singgahte le meteite in ah hih dan a lungno tha theih nadingin ah dat thahatna nei uh hi ci, tuate pen zatui a lei man lo, lei thei pak lote dingin ah hihte pen kine thei hi. Ni khatin khut tua dan a i nei a leh pen ahi thei leh innkuan kim a zatui nek ding le tua singgahte nek ding hoih a, tua khit ciangin ah nisim a kei kal sim piak leh in ah i lupna, lukham tuam, puanza tuam cihte hoih takin tuisa tawh sawp ding, tua khit ciang sungten pen nisim a khat ta laih dingin ah i kalkawm pen siangtho sak ding thupi hi. Tuni a video tungtawn panin ah theihthakna nei dingin hong lamen ing. Video te nong etsak zah man un lungdam.